untuk langsung ke bola-bolanan ya. Oh iya. tahun 2024 Di sana dari kita FPL bagi-bagi itu produk dompet apa, Bang? gratis. Oh iya. Satu kali lagi ya. Lagu sempenak, lagu gemoy sing apa? Oh. Halo, Mbak. Bun apa bun permintaannya? Minta apa lagi? Gemoy. Tapi ikut ya. Gemoy sekali lagi. Sehat ya. Bersama Mas Bu ya. Tapi ikut ya Bu ya. Norok nggih, kakek norok nggih Bun. Bun. Norok nggih. Ki, matur sekalangkong. Yes, mudah-mudahan acaranya lancar ya. Amin. Mana suaranya lembut bro? Oke gas, apa dua orang
Ya. Gimana? Oh, Mas Hukum minta joget pendinginan. Oh, joget oke, boleh. Ayo, boleh. Boleh. Gini Sekali lagi makanya David, kan mana harus suaranya? dicoba ya antara di balik seperti biasanya di Sudah gobios ya, cantik dan tayu ayu kabeh kayak Ariel Tatum iki lho. Ariel Tatum mau Ariel Tatum. Tantrum, kita tantrum. Aduh. Aduh, gak apa-apa Terus ya, kamu gimana? hujan terus tapi tetap semangat. Ini tuh saya jadi curiga, Beb. Dia itu gobiasnya itu karena hujan apa karena Ya, karena memang lebih dia atas, gitu? ya. Gobios tadi Gobios. bener. Karena pasti lebih bener. Ayo mau pendinginan. Gak usah pendinginan, wes adem ya. Ayo pendinginan, lanjut. Sambil ngingetin kita juga untuk bisa langsung diramein bolo UMKM-nya ya. Betul sekali. Nah, terus tambah lagi selain Iya. balo UMKM yang ada di sini, Benar. ingat setelah ini nanti untuk warga-warga Dampit dan sekitarnya peserta senam Gimoy langsung ke bolo-bolanan ya. Oh iya. Di sana kita bagi-bagi dompet gratis. Oh iya? Silakan langsung ke sana. Iya. Wah, ada langsung. beberapa Itu pilihan tuh sebetulnya. dekatnya pintu masuk ya. Kalau sebentar. linernya Tendanya saya biru. kalau linernya Buat juga ada dua gratis, pilihan buat sebetulnya gratis. Ya itu tendanya saya biru itu kan. Nah, ada tulisan ya nanti bolo. mungkin untuk acara Sumber Sewu lah itu Di situ baru bisa. di-launching di sini. Nanti Ya. maghrib. Oh. Nanti tanggal mainnya. Tunggu tanggal Nanti mainnya. maghrib sayang. Masya Allah. Nanti lanjut pendingin. Enggak apa-apa sih, enggak apa-apa. Nanti boleh kok ngeprank. Saya tahu iki ora ngeprank, maksudnya kita akan ngecek si Rono ngono lho. Ngecek Rono kan tendo biru kan dicek dulu. Gak apa-apa, maghrib kan habis ini. Iya, sebentar sambil lagi. menunggu pada maghrib ya kan. Sambil udah. pendinginan habis itu Ayo baru bicara cari. ya. Oke, kita lanjut pendinginan silakan. Oke.